Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ. Фӕндагон службӕтӕ сӕ куысты хӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Эпидемиологон уавӕр у стабилон. Цы ивындзинӕдтӕ ма рцыд Къуайсайы рынчындоны? Майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕ. Нӕ горӕты уагъд ӕрцыд Коцты Грийы номарӕн турнир уӕззау атлетикӕйӕ. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном ӕмӕ дыууӕ сидзӕр хъӕбулы. Абон та хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу Мӕргъиты Андрейы. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ президенты барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Андрейӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕнгурд дӕр. Цхинвалы абон фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Мӕргъиты Андрей Чермены фыртӕн. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ, йе нусон бынатмӕ хӕстоны афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ ӕмӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад, президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, министрадты ӕмӕ тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ. Андрей, чыбыр рӕстӕг расарди а дунейыл. Чыппар астазеттӕбӕл нӕ сыди, хафтӕмӕ уӕддӕр йӕ сӕфы фӕстӕ уӕддӕр раздӕхти. Абон Андрей важы сӕсыккалгӕ мад, ныййарӕг мады, йӕ бинойнагы, йӕ хъӕбулты кӕсытӕ фыдӕй-сизӕрӕй аззайдзысты йе ввахс хиуӕтты. Мыггаджы минӕвар Мӕргъиты Ирбег банысан кодта, Ирыстоны ӕндӕр хъӕбатыр фырттимӕ иумӕ Андрей дӕр слӕууыд нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ хъахъхъӕныны тохы сӕрыл. Фыдодӕн не взонг фӕхӕссидӕ сӕ сау фыдӕгой афтӕ хӕсты бачырӕнгӕгӕнгӕ нӕй. Фӕсыдис Украинӕйы бӕстӕм, цӕмӕй уым фашистты ныхмӕ тох самайа. Ӕмӕ хъахъхъӕдта йӕ лӕгдзинад, сыдис уымӕй, бӕстӕ нӕ хӕлӕрдис. Бакодта йӕ ӕмном ирон адӕмӕн дӕр йӕ методӕтӕ. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Мӕргъиты Андрей Чермены фырт йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хъайтарыл цыд 47 азы, йӕ фӕстӕ ныууагъта дыууӕ хъӕбулы. Ӕдзард хӕстоны баныгӕдтой Згъудеры уӕлмӕрды. Сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕппынӕдзухӕй сӕ хъус дарынц фӕндӕгты уавӕрмӕ ӕмӕ ӕвӕстиатӕй иуварс цӕуынц митуарды фӕстиуджытӕ куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Транскамы фӕндагмӕ. Боныгъӕд кӕй фӕивта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы фӕндагон службӕтӕ рахызтысты фӕтыхджындӕргонд куысты графикмӕ. Иууыл тынгдӕр мит уары Дзауы районы. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы Транскавказы автомагистралмӕ. Ацы сӕйраг артерийыл ӕрвылбон дӕр цӕуы цалдӕр мин хӕдтулгӕйы. Ӕмӕ уыцы нымӕц фылдӕр кӕны ног азы бӕрӕгбӕтты агъоммӕ. Ныртӕккӕ автомагистраль кусы ӕнӕкъуылымпыйӕ фӕндагон бригадӕтӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц йӕ уавӕрмӕ. Службӕтӕ фӕндаджы уӕлцъар пырх кӕнынц сӕрмагонд реагенттӕй. На сегодняшний день работает 4 единицы техники и, надеюсь, дорога в связи с погодными условиями не закроется. Более того, будет обеспечено свободное продвижение по этой дороге. Пользуясь случаем, хочу выразить благодарность сотрудникам МЧС, которые нам содействуют, оказывают нам, мы взаимодействуем с ними очень плотно. В случае, если там происходят какие-то заторы с большегрузными машинами, они оперативно это все устраняют. Ӕвзӕр боныгъӕд зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны стыр уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн, кӕцытӕн уӕлдай зын вӕййы хӕрдбынӕтты хизын. Очень хотелось бы обратиться тоже к водителям, чтобы они вовремя меняли свои шины на зимние, потому что это все-таки перевал, он сложный перевал, тем более в зимнее время. Местами там гололед. Мы реагентами обсыпаем настолько, насколько это возможно, но все равно в минусовую температуру и днем, и ночью, если бывает минус, то реагенты не успевают срабатывать, и иногда все равно там местами бывает гололед. Поэтому будьте очень аккуратны. Районтӕ республикӕйы столицӕимӕ цы фӕндӕгтӕ иу кӕнынц, уыдон уавӕр ӕрвылбон дӕр цӕуы мониторинг. Цхинвал-Ленингор, Цхинвал-Знауыр ӕмӕ Гуфта-Къуайсайы автомагистральтӕ сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕры. Фӕндагон змӕлд ӕххӕстгонд цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ фӕндагон кусджытӕ сты цӕттӕ. Цхинвальский район более спокойно. С сегодняшнего дня мы это направление тоже начнем чистить. Вчера мы почистили дорогу в Ленингорский район. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕджы ххуысмӕ фӕзынынц ӕвӕстиатӕй. Ивгъуыд суткӕ специалисттӕ бакодтой техникон ӕххуыс, хӕдтулгӕтӕ ластой 10 хаттӕй фылдӕр. Республикӕйы столицӕйы дӕр уары мит ӕмӕ горӕты службӕтӕ дӕр цӕттӕ сты фӕндаджы уӕлдзар ссыгъдӕг кӕнынмӕ ӕмӕ сӕрмагонд реагенттӕй бамбӕрзынмӕ. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ Къуайсайы рынчындоны. Нӕ исӕн къорд фӕуазӕг ацы комбӕстӕм ӕмӕ бынаты базонгӕ иумиаг эпидемиологон уавӕримӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый у стабилон. Афтӕ ма иуварс ӕрцыд проблемӕ, кӕцы дӕргъвӕтин рӕстӕджы тыхсын кодта тагъд ӕххуысы машинӕты шофырты. Хӕдтулгӕтӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд уромӕн бынат ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, зын сахат ӕвӕстиатӕй кӕй фӕзындзысты рынчынмӕ. Къуайсайы рынчындон кусы ӕрвылбонон режимы. Медицинон кусджытӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Фыццаг нӕ цы фарст бацымыдис кодта, уый уыд горӕты эпидемиологон уавӕр. Куыд ныццагътой, афтӕмӕй уый у стабилон ӕмӕ медицинон кусджытӕ сӕхи тыхтӕй уавӕримӕ тох кӕнынц. Ницы проблемӕтӕ сын ис. Йӕ ныхмӕ медицинон уагдоны ӕрцыдысты позитивон ивындзинӕдтӕ, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы нӕ бантыст аиуварс кӕнын. Мӕнӕ нӕ госршӕлмӕ ма тынг фӕнды Ирыстоныл дзӕбӕх нӕ госдӕрсӕуӕд, алчидӕр нӕ низ уӕд, амондджын суӕм. Ма ныл Къуайсайы больницӕйы ӕхсӕз афтӕ хъӕлдзӕгӕй ныл ссӕуы, уымӕн ма цалдӕр азы мах фӕнд кодтам, куырдтам, дзырдтам уыцы проблемӕтыл, мӕнӕ ӕхсӕз проблемӕтӕ сырӕзти уыдоныл. Бӕстӕйы разамынады ӕххуысы руаджы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд уромӕн бынат тагъд ӕххуысы машинӕтӕн. Бирӕ азты дӕргъы хӕдтулгӕтӕ уыдысты ӕддейӕ ӕмӕ арӕх хӕлдысты, нал-иу сӕ уыд пайдагӕнӕн. Проблемӕ уӕлдай карздӕр уыд зымӕджы. Хӕдтулгӕтӕ-иу фесты миты бын, ӕмӕ-иу сӕ алы райсом дӕр хъуыд миты бынӕй къахын. Машинӕтӕ-иу уыдысты ӕвзӕр уавӕры, уымӕн ӕмӕ Къуайсайӕ фылдӕр, по-моему, Южная Осетияйы миты стӕм кӕм ӕруарынмӕ уыдысты постоянно миты, къӕвдайы бын. Ӕмӕ уый сӕ мидӕгӕй соборудование дзӕбӕх машинӕтӕн ӕмӕ соборудование дӕр мидӕгӕй, конечно, уазалы тӕвды хӕлы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кодтой рынчындоны нӕлгоймаг кусджытӕ. Ныр бирӕ рӕстӕг цы проблемӕ уыд, уый скъуыддзаг ӕрцыд. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕхи сӕуӕлдан. Мӕнӕн новес ӕлтӕхстыстӕм тынг. Мӕнӕ чызыстӕм, ӕрбосыдыс сӕхӕдӕг дӕр. Федтой йӕ студжы хъӕуы розӕ нӕ машинӕтӕ иу лӕууыдысты хурмӕ, митмӕ. Ма сӕ сӕрӕнбон бирӕ баххуыс нын кодтой. Радтой нын материал аразгӕ, нӕхӕдӕг скодтам. Лӕппутимӕ, мӕнӕ шофертимӕ, чи уыд, уыдонимӕ ӕхсӕз айстам. Ма иуылдӕр фӕкастыстӕм кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ нӕхӕдӕг сарӕзтам машинӕвесы. Дзӕвгар рӕстӕг чи нӕ куыста, уыцы дизель-генераторы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцыд. Генераторы проблемӕ нын тынг уыди. Нӕуарӕм Ирыны онг дӕр нӕма бӕрӕг нӕу, ссардзыстӕм мастеры ӕви нӕ, цӕмӕй нын арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ уыцы проблемӕ дӕр нӕ министры фӕрцы арӕзт ӕрцыди. Через Министерство обороны нам выделили генератор. Цалынмӕ нӕхион арӕзт ӕрцӕуа, уалынмӕ нын радтой генератор. Нӕ лӕппутӕ ӕрбаластой. Особая благодарность, стыр бузныг мӕ фӕнды нӕ нӕлгоймаг кусджытӕн, ӕхсӕз сты. Мӕ алцыдӕр аразынц сӕхи къухӕй, сӕхи фӕрӕзтӕй. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Уляна бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн проблемӕ скъуыддзаг кӕнынӕн сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Министры сӕрамонд дӕр бирӕ уӕд именно уый ӕххуысӕй махӕн лӕвӕрд ӕрцыди фӕрӕзтӕ, цӕмӕй машинӕвес дӕр арӕзт ӕрцӕуа. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ президентӕн, именно президентский фондӕй Уыдысты рахицӕн кодтой уыцы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй нӕ машинӕтӕн навес арӕзт ӕрцӕуа. Фарон рынчындоны бакодтой косметикон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Рынчынтӕ лӕггад кӕнынц фондз специалисты: районы дохтыр, иумиаг практикӕйы дохтыр, стоматолог, гинеколог ӕмӕ амбулаторийы сӕргълӕууӕг. Горӕты рынчындонӕй дарддӕр ма Къуайса ӕмӕ Къуыдаргомы хъӕутӕн лӕггад кӕнынц ӕртӕ фельдшерон-акушерон пункты. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ног аз ног амондджын царды райдиан. Ацы бӕрӕгбонмӕ алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Алкӕйдӕр уырны, ног аз бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнӕн рӕстӕг кӕй у, уый, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕр. Проект «Мӕ ногазон бӕллиц»-ы фӕлгӕтты президенты администрацийы коллектив сӕххӕст кодта скъола-интернат ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ. Бӕрӕгбонон арфӕтӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ сын загъта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан. Вӕсӕрӕнбон бирӕ фосдӕйттӕ хурдзӕрӕ сугъдӕй скувот нӕ гозуэ хӕзӕрттыл хурдзӕрӕ сугъдӕйыл сӕссӕуйон хуыцаумӕ. Куыскӕнӕг нӕ стыр хуыцау сывӕллӕттӕм та зӕгъы, дедушкон нофтӕ фӕхӕццӕ кӕнут сывӕллӕттӕм сӕ подаркотӕ. Нӕ низ ма нын дзӕбӕх у. Афтӕ сабыргай фӕндагмӕ мосӕй тыххӕй машинӕтӕ кӕм юм нӕ, фӕлӕ сабыргай хъӕвдӕхисӕн. Аха. Всё. Ахӕм, ахӕм. Традицион ногазон мадзал рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕндагон поездтӕ радон хатт бабӕрӕг кодта нӕ горӕты районтӕ ӕмӕ Митын Дада, Митын чызгимӕ цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Организатортӕ ногазон арфӕтӕ загътой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын уый фӕстӕ равдыстой хъӕздыг концертон программӕ. Музыкӕ, кафт ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад. Ног азы агъоммӕ традицион мадзал, кӕцыйы хайад райстой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг, афтӕ ма цӕугӕ назбӕлас, сӕвзӕрын кодта бӕрӕгбонон ӕмӕ кӕлӕнгӕнӕг атмосферӕ столицӕйы районты. Фӕндагон поезд бабӕрӕг кодта микрорайонтӕ Хурзӕрин, Цӕгаттаг, Мӕскуыйаг, Шанхай, Текстиль, Фаллагфарс, Царз ӕмӕ Цӕрӕн массив. Значит, будем елочку наряжать, апельсины, яблоки, ананас. Спрячем потихонечку. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕн равдыстой ногазон зарджыты программӕ ӕмӕ традицион тымбыл кафт бӕрӕгбоны сӕйраг символы алыварс. Бӕрӕгбонон мадзалы инициатор ӕмӕ автор уыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь, кӕцы республикӕйы цӕрджытӕн ракодта ногазон арфӕтӕ. Дорогие наши граждане Республики Южная Осетия, гости нашей Родины. Пусть исполнятся все те желания, которые вы загадаете под бой кремлевских курантов. Всех с Новым годом, мирного неба! Пусть все будет хорошо. Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногазон фӕндагон поезд Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ алы аз дӕр сывӕллӕттӕн ӕрхӕссы стыр цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ свӕййы иууыл тынгдӕр кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы уарзондӕр бӕрӕгбон. Добрая традиция в Цхинвале. Уже не первый год такой поезд отправляется по районам города. В прошлом году это были районы республики. В этом году мы снова вернулись в город. Дети соберутся и с удовольствием отпразднуют этот праздник вместе со замечательной Снегурочкой, с Дедом Морозом. Тасойты Игорь ӕмӕ Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бузныджы ныхӕстӕ загътой, ацы ногазон мадзалы чи архайдта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Я очень благодарен Сергею Михайловичу Комиссарову, руководителю Русского дома в нашем городе, в городе Герой Цхинвал, за то, что всегда поддерживает наши идеи. Конечно же, слова доброй благодарности я хочу выразить главе администрации города Алану Георгиевичу Габараеву, Вадиму Шутаевичу Цховребову. Большая-большая благодарность за то, что нас тоже поддержал. И, конечно же, Вадиму Ботазовичу Тедееву, ректору нашего университета. Алина Эльфимова, Туаты Давид, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Фӕндзай спортсменон хайад райстой Советон Цӕдисы чемпион Коцты Грийы номарӕн турниры уӕззау атлетикӕйӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты спорты ацы хуыз райтынг кӕнынӕн, куыд лӕппуты, афтӕ чызджыты хсӕн дӕр. Ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Спортивон комплекс Олимп-ы уӕззау атлетикӕ уагъд ӕрцыд гом чемпионат Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ Советон Цӕдисы чемпион Коцты Грийы номарынӕн. Мадзал райдыдта Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы гимны зӕлтӕй. Хайад дзы истой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй фӕндзай спортсмены онг. Уазджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Кӕстӕртӕ мӕ фӕнды зӕгъын, хайадисджытӕн ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ Ирыстон уӕлахиз. Мадзалы кадджын уазӕг сси зынгӕ атлеты фырт Коцты Сослан. Стыр бузныг кӕй ӕрбацыдыстут. Мӕ настурдимӕ, мӕ фӕдзурӕг кӕстурдири. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, йӕ инициатор уыди Сослан Гасситы мӕнӕ нӕ министр уымӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын, мӕнӕ нӕ уазджытӕн сӕ чи сыди спортсментӕ, кӕй баздысты, кӕй саккаг кодтой. Мӕнӕ ног азыр сӕмӕйдӕр хӕзӕртты хорзинӕдтӕ ссарсонгъуысон зӕгъӕд. Турниры ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕны бӕрзонддӕр ӕмӕ уыимӕ иумӕ рӕзы спортсменты арӕхстдзинад дӕр. Афтӕмӕй фыст цӕуы ирон уӕззау атлетикӕйы ног истори, банысан кодтой мадзалы рӕстӕджы. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан дӕр раарфӕ кодта ӕрыгон спортсментӕн ӕрбалӕугӕ азы цытӕн, загъта сын ӕнтыстытӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндиӕгтӕ. Куысты Гри алцыдӕр сарӕзта, цӕмӕй нӕма бон уа сабырдзинад. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ цӕ азӕй-азмӕ ахӕм ерыстӕ суазӕм. Мӕнӕ си кӕстӕртӕ куы нӕ ферох кӕнуй мӕн, йӕ код уӕлӕмӕ скӕнуй сомудны дунескӕнӕг раттӕд. Ерыстӕ уагъд цыдысты дӕс хицӕн вӕзы категорийы. Ӕрыгон спортсментӕ равдыстой сарӕхстдзинад ӕмӕ авналӕнтӕ дӕргъвӕтин фӕлтӕрӕнты фӕрцы сӕ къухы цыдӕриддӕр бафтыд, уыдон. Мадзалы организатортӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Бидейты Алан. Представители Северной Осетии очень сильно благодарны и правительству Южной Осетии, и министру спорта, и по молодежи вашему представителю. Очень красиво, очень солидно, очень хорошо. Большое вам спасибо. Все ребята, которые сюда приехали, очень довольны. Лӕппутимӕ ерысты хайад истой чызджытӕ дӕр фыццаг бакастӕй фӕлмӕн, фӕлӕ удыхъӕдӕй та тыхджын ӕмӕ фидар хъарутимӕ. Занимаюсь примерно 10 месяцев. Мне этот спорт нравится. Я выбрала его, потому что хотела на него пойти. У меня три первых места и два вторых. Ерысты хайад истой куыд ӕрыгон спортсментӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ чи кӕны спортивон карьерӕйы, ахӕмтӕ, афтӕ ма титулон спортсментӕ дӕр. Ӕз басыдтӕн штангӕмӕ где-то иу 6 азмӕ ссыдаид. Мӕ фыццаг соревнованитӕ дӕр уыдысты Зӕджыхъӕуы, 8 азмӕ ссыдис. Мӕ куыддӕр фыццаг соревнованиты майдан федтон, ӕз загътон зӕн, ой, мӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Сами гыццыл категорийӕн ӕм уыдис Зӕджыхъӕуы 34 категория. До 34 килограмм уыдис категория. Фыццаг хатт ын свиступать кодтон, дыккаг хатт свиступать кодтон уже 38-мӕ. Куыд стыр кодтон, куыд рӕзтӕн, афтӕ уже баив-баив кодтон стырӕй-стырмӕ дӕр. Ерын баззадтӕн 96 категорийӕ. Мӕ нӕуӕг азӕй фӕстӕмӕ цӕуджи ногӕй фӕивджысты, мӕ 95-ы баззайджынӕн. Кӕсӕбиты Майрӕм ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ерыстӕ хъаз фӕуыдзысты ацы спорты хуыз чызджыты хсӕн дӕр парахат кӕнынӕн. Чызджытӕн дӕр уыцы Борис Машы спортмӕ цӕуимӕ, считай мӕнӕ куыд загътат, толчок, вот адамӕн уый точно. Может, чидӕр афтӕ зӕгъа, мӕ чызгы барвитын штангӕмӕ, мӕ сын бантыса. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы шахматты федерацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр журналисттӕ, кӕцытӕ ӕвдыстой федерацийы куыст, хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Аргъ кӕнӕм уӕ ӕнувыд куыстӕн, уӕлдайдӕр та улӕфтбонты кусынмӕ цӕттӕ кӕй стут, уымӕн, банысан кодта Саулохты Георги. Я хочу сказать, что Федерация шахмат, она очень ценит ваш труд, ценит то, что вы работаете в выходные дни. У нас в основном мероприятия бывают в выходные дни. И часто у нас журналисты остаются практически весь день. И мы это уважаем и ценим. Тем более мы нокауты и журналисты выезжают туда тоже. И в качестве благодарности Федерация шахмат хочет в конце года выделять лучших с ее точки зрения журналистов с наиболее главных наших СМИ, которые внесли большой вклад в популяризацию шахмат в нашей республике. Я хочу поблагодарить вас за ваш труд. Мы вас уважаем, мы вас ценим. На Новый год желаем всего самого наилучшего. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.